Guys, kalian tahu gak? Kalau ternyata hujan berlian itu beneran ada loh. Jadi di planet Jupiter dan juga Saturnus sering banget tuh mengalami peristiwa hujan berlian yang disebabkan oleh karbon atmosfer yang mengeras karena tersambar petir. Setelah tersambar petir, karbon yang mengeras akan menjadi grafit. Setelah memasuki atmosfer Saturnus dan juga Jupiter, grafit yang mengeras tersebut menjadi permata sebesar 1 cm. Para ilmuwan pertama kali menemukan fenomena tersebut pada tahun 2013. Menurut Dr. Kevin Baines, peneliti di NASA, ada sekitar 1.000 ton berlian per tahun di planet Saturnus.